Seo cuid gan na scéalta a bhí Tuairisc an teachtain seo, an sé teachtain gon éileabhór seachtain na Gaeilge, agus seachtain a bhfuil eabhras mórán faoi le bhfuil an gon Ucrain. Bhí sin na bhíle mórdair sa teachbáin nar a chas Uachtarán na Ucraine Volodymyr Zelensky le Uachtarán agus leas-Uachtarán na Stát Aontaithe Donald Trump agus J.D. Vance. Bhí Annalí Sheng faoin scéal is déanaí ar a suíomh an teachtain seo. Pléú rún faoin oidechas lán Gaeilge a chuir sin féin os cóir na dála ar feadhár ó chléig an teachtain seo. Éiliús rún go neamhnóthaí go bhfuil siad i cheartaigh cách oidechas trí Gaeilge áil agus curú trí bhulla is fiseach an dhéin. Hep ar an rún nar a bhótáil in réaltas in aghaidh. Dúirt an tara oidechas Helen McEntee go bhfuil survéile duine ag an réon oidechas chun éilimh tuismitheoirí ar scoil na lán Gaeilge a thús. Dúirt si go dúireach an survé nua tuairim heiléir go lochtdréocht de policy faoi ceacabb an gá nó nach gá til a gaolcholáistí ó bhunú. Thug an réaltas a meanacht go cheapacháin irdrin i chostín mar ard stróthir ar TG Ceathair an teachtain seo. Tuairisciú ar Tuairisc i mína nólaigh seachtaine gur bhíon ní chostín atá na ceannar an nuachta ar TG Ceathair a bhránaíomh sa brosés airceachta a reachtáilú chun teacht ar chomharba Alan Esselmant atá sa ról ó bhí chábhí sa 16 Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.